Helo, croeso nôl i Minecraft Cymraeg. So, dwi am mynd i'r neth i'r nether, wan, a just angen neu hyn. So, dwi am mynd i'r nether, dwi wedi gael tipyn o carreg isel, um, heb danos i chi. Dwi wedi neud y tŷ yma, dwi'n meddwl dwi wedi danos i chi o blaen, sut ti'n neud hynna. Ac Hyn yw'r stwff dwi efo ar y funud yn cysg fi. So, dwi am mynd i'r nether ac dangos chi sut ti'n neud y blociau yma. Ac i wneud y rhei yma, os da chi angen ydy cwcio carreg isel. So na gadael hwnna cwcio. Ac dwi'n mynd i mewn i'r nether. Dwi'n gael carreg isel. Dwi wedi gwneud ffordd fi fyma yn barod. Ac hynna di dynion um, moch. So angen rhedeg trwy fyma. Ac ma' hwn tywod enaid. Mae'n i chi cerdded yn slofach. So dwi'n cerdded arno fo wan ac mae o'n rili araf. So dwi am rhedeg. Dwi'n rhedeg wan. Dyna beth dio. Oh, na. O, a dwi wedi gwneud ffordd yn yma. So, dal shift lawr. Ac, wneud hynna. Dyna o ydych chi'n wneud i mynd i'r ola. Ah, sorry, llais fideo. So, cario mlaen mynd. Mynd o'i fyma. Dwi am torri hwn. Dwi am gael quartz carreg isel. Ag torri hyn. Mynd trwy fo mae'n chwilio mwy o quartz. Quartz, sorry. So, casglu hein. Mae yna llawer yn nhw yn yr nether. So, mynd trwy fyma. Gael y quartz yma. So, iawn. O, oh, fi am mynd yn ôl i fyny lan. Ac dwi wedi colli lle fi. Fi'n meddwl bod dwi'n gwybod ffordd fi nôl, ddo. Na, jyst neu hyn. Da ni really angen gwely. So, pan dwi'n mynd yna, dwi am gael stwff fi nôl, gael mwy o quartz, a wedyn lladd defaid, gael gwely. Lle wyt ti? Dwi angen ffeindio'r pentref cyn i tyma fi mynd. Aha. So, fyma. O, ac dwi eisiau deud, um, dwi eisiau gweiddi allan i ffrind fi Morgan, sydd, ac nes i cyfarfod fo yn Lanzarote. So dwi eisiau gweiddi enw fo allan. So. Dyn nhw'n methu laf, marw o lafa. O na, si hitio fo. Dwi'n rhedeg. Lle di mam di mynd? Lle nes i ffeindio'r quartz yna? Nes i dod fyny fyma. Dim yn meddwl nes i mynd i mewn i fyna. A, dyma. Eitema fi. Hyn di'r unig eitema o'n i efo. Aha. Okay. Nath tipyn o'r carreg isel disgyn yn y tân. Mae hynna'n neud o mynd i ffwrdd. So fyswn i efo 13, mae hwnna'n digon ella jyst... Lle mae caib y fi? Dwi wedi colli caib fi. Mae hwnna di mynd yn y dan. O, na ddo. Carreg isel yma hefyd. Iawn. Jyst am torri hwn. Okay. Ac dwi'n mynd yn ôl wan. So, rhwng fy ma, rhwng fy ma, ac... Dwi wedi colli ffordd fi. Naddo. Dim yn meddwl. O. Dwi angen ffeindio ffordd fi. O na. Tipyn o quartz yn fyma. Neu jyst cymryd hwn. Sori os dach clywed y sŵn bipio na y ffôn ydi o. Dwi jyst am wneud ffordd allan. Mae hyn yn beryg, ond dwi am wneud o. Os mae yna lafa disgyn arno fi, dwi'n marw. Dwi wedi mynd cweit lawr. Okay, car yma'n mynd. Car yma'n mynd, dwi byth yn stopio. Os dwi'n neud o, dwi am mynd ar modd greadigol. Ta. Un bach! Ie, yeah, ti mor cool! Ok, dwi'n mynd ar creadigol. Just i mynd o yma, cofiwch. Achos oedd e'n drwg beth dwi'n o'n wneud, so.